Kwa ĩvinda yĩngĩ, silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩw'ũ nĩyakũlw'a ĩlilikane kũkunĩkĩla mathĩna ala mekũmbĩlĩte mũlati wa kĩw'ũ wa Ng'alalya kũya Matuu ma Mwĩĩtu kĩlio mbunge kya Matũngũlũ. Ene nthĩ isionĩ ii nĩmaelesya kana wĩkwatyo woo ĩũlũ wa kĩw'ũ kĩĩ wĩthĩawa mũnene, ateo mayaaĩsa kwona mũvango mũseo wa kũmanyaĩĩkĩsya kĩw'ũ kuma ndovoinĩ ĩĩ, o na kwĩthĩwa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ mwaka mũthelu nĩyambĩĩisye walany'o wa kwaĩlya mũlati ũũ, ene nthĩ mesũanĩa ta valikĩle mathĩna na kĩw'ũ kũema kũvika isionĩ syoo. Boniface Mũtĩsya. Ene nthĩ ma isio ithi maelesya kana mũlati ũyũ yĩla waĩ katika ngwatanĩo yoo ene nĩwamatethasya, ateo ĩtina wa kũsilĩlwa nĩ ũtongoi ũngĩ kũendeea na ũlika thĩna, kĩndũ kĩla methĩĩtwe maikũlya matukũ kauta na kũlesa ona ũsũngĩo kana ũtethyo ona ũmwe kuma kwĩ silikalĩ ya kaũnti. Na kũu nĩtweethĩiwe na project ya CBO ya Ng'alalya Water Project. Na twanewa kĩsio twĩ na myethya, na twenza kĩw'ũ, na twenza kĩw'ũ, nĩtũnaekeiwe kĩw'ũ, na tweekĩa tii kĩla vandũ, na twambĩĩa ũnyw'a kĩw'ũ, na tũendee kĩw'ũ kyooka oswa nĩ mwamĩta Kamawasco. Ĩla manoosie kĩw'ũ, kĩw'ũ kyaaĩa vau. Kwoou ndĩenda ũmanya kĩw'ũ ĩ, tĩsa ũnyw'e ndĩĩ, nũndũ twĩ na thĩna mũno, andũ ĩmathĩnie. Kĩw'ũ kĩla kĩoneka ona kya indo yu kũiĩ, na indo sitũ niũkw'a, andũ me na thĩna. Tĩnyw'a kĩw'ũ kĩthũku kyaosania kũu, ũkethĩa mũndũ athi ũkwata kĩw'ũ kĩngĩ kĩũkuaa mang'oi ũtesĩ kyumĩtw'e akũ. Ona angĩ matavaa ũtee wa mindo wa syoo. Kĩw'ũ nthũku, ũkethĩa tĩnyw'a kĩw'ũ nthũku, tĩneekĩiwe kĩw'ũ kĩseo, tĩnanyusaa, nĩtĩenda ũmanya kĩw'ũ kitũ. Kũvikĩĩa vau, tĩtonya ũkĩkwata ata, tĩkambĩĩa ũnyw'a kĩw'ũ, nũndũ ĩteekĩie kĩw'ũ naĩ kitũ, ti kya andũ, nĩ kitũ ithyĩ, nĩ kya CBO. Isio ithi maelesya kana nĩmwe syaĩlĩte ĩthĩwa na ũkwati mwingĩ wa kĩw'ũ, na kĩla kĩvo kĩũmatethya, maenda voswa matambya maĩlu ma kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmakwata kĩw'ũ na kũtũmĩa kĩĩ kĩ kĩsionĩ kyoo. Ithyĩ ta tĩ andũ ma Matuu, na ta tĩ andũ ma area ĩno, twĩ na woo nũndũ wa kwĩthĩwa twaumaalũka nthĩnĩ ya kĩsio kĩĩ kitũ, nũndũ kũlingana na mboo ĩla twĩ nayo vaa Matuu, ĩkwĩtwa ya Ng'alalya, yatw'ĩkie second bore in Kenya kwĩmbwa kĩw'ũ kingĩ. Na wesa ũtembea area ĩno mũno vyũ, nĩwĩthĩaa kũndũ kũla kũmũ mũno vyũ na kwaĩte kĩw'ũ nĩ area ĩno, nĩ area mbũmũ mũno. Na ĩtĩw'aa woo na twĩ na woo na tĩendaa ĩsovikĩa kĩwango kya ũtw'ĩka tĩi tĩkateme vaivu, tĩi tĩkatambĩĩe kwĩka damage nĩ kenda tĩnengwe kĩw'ũ. Kwoou takethwa ĩvatonyeka, ĩmwe message ĩĩ nĩ kũvikĩa ngavana Wavinya wa Ndeti, nĩtũũmũĩĩa mũno vyũ ta vatonyekana vyũ atũlilikane nthĩnĩ ya masavu make mayĩkwa na maineenea, nũndũ kĩw'ũ twĩ na thĩna wa kĩw'ũ mũno. Tĩnengwe kĩw'ũ kĩĩ kĩ vaa kwitũ, na soko ta ĩno ya Matuu yĩ na thĩna wa kĩw'ũ kingĩ mũno vyũ, yĩ na thĩna wa kĩw'ũ mũno. Na kĩw'ũ kĩla kĩtawa vaa kĩtawĩtwe masilanga, na ingĩ ithimanĩ, ona ithima siilye ata, na takethwa vatonyekana kĩw'ũ kĩĩ nũndũ kĩ vaa vakuvĩ na kĩkĩtae drain, nũndũ kĩ vaa kĩĩmanĩ kĩĩ vaa kwitũ. Takethwa vatonyekana soko ĩĩ yĩkĩwe kĩw'ũ, nĩ kenda wĩthĩe kĩla mũndũ wakwata kĩw'ũ na tĩnyusaa kĩw'ũ kĩtheu twĩ vaa soko ĩno. O ĩngĩ maenda silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kũmantha nzĩa ila syatumie kĩw'ũ kĩĩ kĩkwama, na ĩngĩ kũtũngĩĩa vaivu kana mĩvaivũ ya kĩw'ũ ĩla yatwaĩte kĩw'ũ isionĩ kĩvathũkany'o na kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ kĩw'ũ kĩĩ. Ithyĩ twĩseng'a nũndũ kĩw'ũ ĩkyavĩtiw'e kyatwawa Tala, kyatwawa Tala. Tooka toona ti ta vaĩlĩte, kwatw'ĩka kana mĩvaivũ nĩ mĩkũange. Tĩyĩsĩ kyaũ kĩla kyatumie kĩw'ũ kĩkwama. Yu tũyũkũlya ĩ, tĩĩsa ĩka ata ĩ kana tũvikĩe ũnyw'a kĩw'ũ? Kĩw'ũ ĩtwekeie mĩsyĩnĩ nĩkyaekie kũka kĩivika. Teiwe kyanengiwe kaũnti, kaũnti ĩsu nĩyaekie ũtũkũnĩa kĩw'ũ. Tũyũkũlya serikali ĩla ĩvo ya kaũnti ĩtũetee kĩw'ũ nĩ kana tũkwate kĩw'ũ kĩtheu, kĩw'ũ kĩseo, na kĩyĩtha kĩw'ũ kĩte na mathĩna. Kĩtumi nũndũ twĩthĩĩtwe tũyenda kĩw'ũ ĩvinda ta yĩĩ ya thano, kũi kĩw'ũ, indo sitũ ina kĩw'ũ, na twĩ na mathĩna ma kĩw'ũ. Nĩtũũkũlya serikali ĩtũetee kĩw'ũ, na yĩeka na mathĩna ala mevo, tũyĩsĩ mathĩna me kyaũ. Nĩ community, ĩla community ĩnatũmĩaa kĩw'ũ kĩnatũvikĩa, lakini yu kĩyũkaa. Kĩtumi tũyĩsĩ nĩ kyaũ. Twĩkũlya andũ ala ma stakeholders ma kĩw'ũ kĩu kya Ng'alalya matate ũndũ vatonyeka tĩetewe kĩw'ũ. Sokonĩ wa Kĩsukĩonĩ nĩvo kĩw'ũ kĩĩ kyekwatĩwe ĩngĩ ũnyaĩĩkĩw'a ene nthĩ, na kũvika ĩla kyambĩĩw'e kĩyaaĩsa ũkwatĩkana kwa nzĩa mbaĩlu, kyakwatĩkanie o matukũ manini na kyaũngama, na kũendeea na kũete ũnyamao mwingĩ kwĩ ene nthĩ o vamwe na atandĩthya. Na nĩtĩthĩĩtwe na thĩna wa kĩw'ũ, nĩtwalonjiwe kĩw'ũ nĩ ngavana. Ĩla twaminie ũlonjiwa kĩw'ũ, kĩw'ũ tũyaaĩsa ũkyona. Nĩtũũkũlya ta anabiashara kwa ndaĩa syonthe, tĩtonya ũseũvĩw'a kĩw'ũ, wĩthĩe tũũnyw'a kĩw'ũ, nũndũ soko ũte na kĩw'ũ nĩ ũvalũku mũnene, na nĩw'o soko mũnene wa sub-county ya Matũngũlũ. Kwoou tĩũkũlasya kwa ndaĩa syonthe tĩtonya ũndũ tĩseũvĩw'a kĩw'ũ, andũ maitũ makanyw'a kĩw'ũ, na ũyĩthĩa nĩvembwa na ũtheu, nũndũ ĩla vate na kĩw'ũ, vayĩmbwaa na ũtheu, na ũimaa mwĩĩ wĩmbwaa wĩ na maweeku maingĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.